Hi, RVA a zohtu, a ngaitu nan dam cio hna maw? Atu ni cu zohkhenh awk tlakmi kokek pawngkam timi kan thei kan zohnak caan si rih lai. Kannih cheukhat thil hna kha keimah siherh awk a si lo tiah kan ruah tawn i zei rel theng loin kan um ṭheo. Cu hna lakah kokek pawngkam kilvennak caah bupi in siseh, zatlang phu in siseh, forhfialnak hna kha zei rel loin kan umnak cu thinphan awk taktak pakhat a si. Kokek pawngkam kilvennak kha mah si khawh tawk in ṭuan le bawmhnak asiloah zeirel lonak theipar hna cu fiang ngai in a langhnak a um lo caah zei santal a tlai lem lo tiah a ruatmi kan lo. A taktak ahcun ruahnak le hmuhnak a rak i dang. Kan tuahṭuannak thil hme thil ngan vialte cu a langh setsai lo hmanh ah a santlaihnak theipar cu a tlawm te lo. Kannih cu kokek pawngkam kilvennak program hna kha kan papekmi timhtuahnak chungin nganhtak awk a tlak lo. Kan nun khawhnak caah second le minute kip in amah kha kan rinhchanh. A ngan tuk lomi khua caan a hme bik aa tuah sual hmanh ah kan rianṭuannak cheukhat kha ningcang lopi in a siter khawh kha kan hngalh ciomi a si. A theipar paohpaoh nih kannih kha a tlawm le a tam a kan hnorsuan tawn. Cu ruangah kokek thil siningpi nih a bet chihmi thil hna kha man kan ngeihter awk a si. Zingrawl kan dumnak te hmanh ah kan zohthiam a si ahcun lungdiriam awk ngai a si. Cohlan thiamnak thinlung taktak a ngeimi mi sawsawh a si ahcun kan nu kokek pawngkam kha tlaihchannak lungthin, lawmhnak lungthin hna a tlawm le a tam in a chuak lai kan ti ahcun kan palh lai lo. Rawl, thingthei, an hnah, sanga, cabuai ṭhutden, tissue tiin rel cawk lo a um. Hi thil hna cu mah thlen tidor in thlen i hmuhmi a si ko nain man loin a kan chuahpiaktu cu kokek kan nu a si. Cucaah amah kha upat u. Tlaihchan in man ngeihter u. Zei thil paoh kha semrel tein hmang hna u. A hrampi bantuk a simi kokek pawngkam zohkhenh kilvennak kha bawmh le i tel venak a simi tuahsernak pakhat cu zei thil paoh semrel tein hman kha a si. Cucaah ti kha semrel tein hmang u. A herhmi nak tam deuh in hmang hlah u. Ti hrai khat lawng a herhnak zawn ah ti pungkhat hman lo dingin nan i ralring lai. Ti pungtan lawng din awk nan i za komi kha ti pungkhat khatlak nan than i a tanṭim kha a lak in thlet a hmangmi ngakchia hna zong kha nem tein nan chimh hna lai. Nan ngakchia hna zong nih kokek pawngkam dawt an thiamnak ding, zeizongte ah sem an rel thiamnak ding nan cawnpiak hna lai. Bala cauk, ṭialnak cauk hna zong a hramthawk in a dongh tiang hmunlawnnak um loin na ṭial lai i na hman lai. A herh lopi in print chuah ca nam hlah. A herh i ca na nam zongah palh lo dingin voi tampi na check ṭhan lai. A si khawh ahcun kaphnih in na nam na chuah lai. Cahnah a hleivuang um lo dingin naa ralring lai. Cahnah hi aa dawhmi rua kung in serchuahmi a si kha i cinken zungzal. Tissue zong a herhmi nak tam in hman awk a si lo. A herh loin tam tukpi in hman lonak cu thingkung hna kan dawt kha a si i kokek pawngkam kan zohkhenh kan kilven kha a si. Eidin rawl zong ei khawh zat lawng chuang u. Tlunkal pa in thingnge le thinghnah khiah hmangmi ziaza na ngeih a si ahcun i remh chunh. Thingkung paoh hi mi kip caah ṭhathnemnak a pek bantukin kan dawpmi oxygen dat zong a kan chuahpiak ti kha i theih peng u ti kan duh hna. A hlun cangmi thilthuam hnipuan hna zong aa tlakmi hmun le caan ah belh ṭhan le ṭhit ṭhanmi hman ṭhannak ziaza ngei hna u. Hi tuahsernak hna cu a fawi tukmi a si nain san an tlai taktak. Kokek pawngkam zohkhenh kilven a si bantukin tangka sawksamnak um lo dingin a bawmtu a si ve. Vawleipi zong a dawhter chin. Kokek pawngkam kha dawt thiam, tlaihchan thiam i kilven zohkhenh thiam i zuam cio hna u sih tiah forhfial buin ka bia ka donghter. RVA a ngai i a zohtu nan dihlak nan cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tampi kan i lawm.